Nakapuyak keng mabanogak ken dagitirigat umat adu iti tengah tiladingit ken ladingit sika apo tinam nama dia agbuteng uray kaano tasika ti pagtalgedak dia agbuteng uray kaano tasika ti pagtalgedak iti tunggal gubat ti biag ko sika ti pigsa ti puso amin ket kabayla babaen ken ka ni Kristo nga mangted pigsa kaniak diak pulos at sardeng uray no narigat ti dalan sika ti pagtalegak ken ka apo Jesus ak dagderak amin ket kabaylak no lubong suksukiren na ti pamati ken dagiti tagtagineket